километров должны пройти. Надеюсь, не сильно страшно эта цифра звучит. Подъемы будут. Через 2 километра у нас будет первый подъем, мы на Кокушкая поднимемся с вами 540, 540 метров. Потом оттуда спустимся к роднику, там пообедаем, попьем хаве и спустимся на бухту, Лисью бухту. Selâm aleyküm, dostlar! Yur kanalı efirde ve menim adım Dilâver. Bugün biz büyük taqımnen Eçki Dağ tepesine ketemiz. Qısmet olsa, meraqlı kezinti olacaq ve er kezni özümiznen beraber davet etemiz. Tak, bugün biz Eçki Dağ degen qayasına çıqacamız. Eçki Dağda özü da bir-eki tepelikten ibaret. Eçki Dağnıñ tepeleri, Quş Qaya, Qara Oba, Köküş Qaya, Baqırbaş. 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 Ve Qozun tarafında da daa bir tepe bar, onı Deli Amet Qaya deyler. Deli Amet Qaya. Deli Amet, ya. Añlaşıldı. Neme, biz bugün Toqta. bu tepelerden bir nege çıqacamız, Köküş Qayağa çıqacamız. Köküş Qaya, Baqırbaşqa. Bu 30 köyniñ 30 köyniñ, ya eñ adı. eñ 30 köyniñ eñ belli dağlarından bu. 30 köyniñ adı nasıl aylandı? E, öz, onıñ adı nasıl añlatıla? 30 köy. 30. Ne içün 30? Çeşit türlü masallar bar bu ad aqqında. Masalları çete bıraqsaq, men bellesem, doğrusı, 30 tatar degen bir ne bar edi, sülâlemi, tayfamı, tek olardan keliy, çünki 30 köyü tek bunda degil de. İşte Qırım boyunca bir dane 30 degil, bir-eki dane 30. Onıñ içün bu sebepten ne dep öyle bir netice çıqaramız, demek bu Bir tayfa bar edi öyle. Bu yerlere yerleşip, öz adını qaldırdı işte. Enverde bugün er taraftan çanta. Artında da Qırımda nam qazanğan yorğan. Appaz yoq bugün. Appaz, qayda yüresiñ sen? Appaz, Appaz qayda? Kele bir köyge ve insanlardan soray da, insanlar ağlana. Deyler, yağmur yoq bizde. Yağmur yağmay. Ne yapmalı? Biz endi barıp, yağmur duasını da oqudıq, Alla Taalâdan soradıq, yağmay. Bu da endi barıp başladı er bir köy, er bir evge sorama, nasıl bir olarnıñ sıqıntıları bar dep. Soñ bir bitayğa kele. O bitaydan da soray, Siziñ nasıl bir sıqıntıñız bar, nasıl yardım eteyim sizge? O dey, Yoq, iç bir sıqıntım yoq, o dey. O dey, Sen ne mana mında keldiñ? Maña kimse kelmey, dey. Men bir özüm yaşayım mında çoq yıldan berli. O dey, Mına, mına, halqıñız ağlana, yağmur yağmay dep, dua oqudılar, yağmay. Siz de bir dua oqusaydıñız. O da dey, Ya men dua oquyım, dey, er kün, balam. Menim damım çatlaq, dey. Yağmur yağmasın dep dua oquyım er kün. Yağsa, men ayaçıqlarım, dey, yürmey, barıp qapatıp olamaycam. Ana o bitaynıñ duaları qabul oluna, qalğan halqnıñ duaları qabul olunmay. Ana öyle bir ikâye. Söneyatır tütep qalğan ocaq. Onıñ alevini pek sağındım. Suvutmadan eyle biraz sıcaq. İnan, maña yeter bir qığılçım. Aya, andan biz keldik. Endi deñizge yaqınlaştıq, dalğalarnıñ sesi eşitile. Mında adamlar daa yuvuna. Nasıl taze ava, dostlar! Qaverenkli topraq, quyular qurudılar, Seniñ ateşiñden iç bir kimse qurtulmaq olmaz. Avuçıñ içinde menim yüregim qaltıray, qaltıray. Küneş zülüflerini nazlay, Menim sevdalı canım sızlay. Elâ közler, qaren qaşlar, Sırını menden o saqlar. İnce beli, nazik eller, Sara meni ete deli, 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 ete deli. Közleriñ içinde yıldızlar yıltıray, yıltıray. Qara biberim, aşa seperim. Qara biberim, aşa seperim. Elâ közler, qaren qaşlar, Sırını menden o saqlar. İnce beli, nazik eller, Sara meni ete deli, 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 ete deli. Küneş zülüflerini nazlay, Menim sevdalı canım sızlay. Qara biberim. Kezintiniñ ananeviy rubrikası. Taş. Enver bey, neçün cezve qararğan? Öyle mi? Да. Поэтому его туда добавляют примеси специально, чтобы запах чувствовать. Моя. А вот здесь вот снизу свободно. Ну, как у меня. А вот это старая найденная. Может, она тут большая? Cezve zövqnen qarardı. Здесь что-то коптит, зверь. Надо почистить, наверное, форсунки. Ты то же самое в прошлый раз говорил. Каждый раз от одного видео на другое будет переходить, переходить эта цитата. Nesi, ne fayda? Горелка mız ne, tüteyik. Forsunkanı temizlemek kerek. Vaqıt tapmadım öyle de tap. Ne acayip vatanımız, dostlar. Mına bu manzaralarğa baqıñız. Sanki başqa bir planetada olğan manzara. Sanki ay, ayın üstündemi, Marsın üstündemi bilmeyim, amma iç te zemin manzaralarına oşamay. Mına böyle daqqalarnı pek sevem. Bugünki kezintiniñ eñ zevqli daqqaları. Yaramay topraqlar. Öyle mi? Да, вот ничего не растет на них. Вот на этой глине ничего не растет, поэтому badland. Qaverenkli topraq, quyular qurudılar, Seniñ ateşiñden iç bir kimse qurtulmaq olmaz. Avuçıñ içinde menim yüregim qaltıray, qaltıray. Küneş zülüflerini nazlay, Menim sevdalı canım sızlay. Ağlama, aman, aman, Osman menim içün ağlama. Er bir yırcı böyle çıqışqa ketip yırlamağa becermez, dostlar. В общем, эта мечеть, она стоит, ну, скажем, уже в перестроенном виде. Еще с периода Крымского ханства есть первые упоминания о ней, это вторая половина 18 века. Да, состояние у нее было намного лучше. Вообще прям очень хорошее было состояние. Сейчас у меня с И тоже прошлого раза- красили, перекрасили, Да, да? у нас есть закладная плита. Вот. Ее во время экспедиции, кажется, в 26 или 27 году обнаружили на территории в той мечети, которая нижняя. И здесь они смогли прочесть одно слово, связанное то ли с водой, то ли с колодцем. В общем, есть предположение, что эта закладная плита была у колодца, но учитывая, какая она большая, такая помпезная, есть сомнения в этой теории. Но при этом она и не висела на двери черепа. Siz bu camileri baqtıñız, ya? Camilerin baqtım. Noktasına da mindim. Kerçekten camini pek begendim. Camisi güzel. İçi pek meraqlı. A o sovet devrinden. O nesi qaldı da klub etti bir E. zamanlarda. Onıñ interyeri içinde cami yaratılğan ve bu eki mimarlıq stili birleşmesi, nasıl aytayım, daa bir yerde öyle körmedim. Ya. Вместе стоят до сих пор. Это называется саман или калып Да. по-русски. Получается, берется глина, песок, солома, это все смешивается, образуется такая масса по типу цемента и заливаются кирпичи, которые потом вот так вот складываются в стены. Да, да, да. Какая балка толстая. Мощная такая. Да, это вот Усть-Чешме. Сооружен где-то в середине 19 века. С левой стороны есть табличка. Она, правда, нечитаемая, но там есть как бы как закладная плита такая табличка. Отсюда родом Нури Деде, вот на топонимике на Бельги Халисы есть выпуски с ним. Он рассказывает про Чешме и вообще про село. Ему уже 90 с чем-то, но он такой в хорошем телосложении. Бегает. Это мезарлых, он новый, но здесь есть старые башташи. Они довольно красивые, поэтому на них тоже посмотрим. А вот здесь, по-моему, даже цифры какие-то, да? Или мне кажется? Да, по-моему, цифры. Вот здесь вот очень интересный этот элемент. Очень красивый такой узорный. Вот что? İşte dostlar, bu noqtada kezintimiz soñuna yetti. Biz bugün Eçki Dağğa bardıq, Qırımnıñ daa bir acayip köşesini kezdik ve er vaqıt kibi sizge de kösterecemiz. Siz Yur kanalını seyir etesiz.